pawlkhat in tampi ci mate. Tua tampi a cite in ah Pasian tampi a nei hi pah. Tua pen Hindu biakna a kipan tampi tak om e, leitungah. Tua khit ciangah Pasian khat bek om hi, tua ciang man. Tua hi leh tua ban pan khat dot beh lai leng, Pasian le leitung a kisai hiam? Pasian in leitung hong awlmawh hiam? Hong awlmawh lua kisa, hong it lua mate. Tua i upna tan pan mi khon khat dong lai leng tua gainpi nih kuai leu la. Pasian pen om mah in cin, amah zong ama vai tawh na om in, ei zong ei vai tawh om. Tua kikhen ziau. Tua hi lo mate ei ah, Pasian in hong it, hong don. I nisim vai dongah aman lam hong lak. Amen. Hinah, hih thu teng pen i theihsa hi lel lo hiam i cih leh, Pi Ngia i kammal in zang le, a chikhan foundation i ngah kei leh, a chikhan i ngah kei leh a nungah i buai theihna tampi tak hong om to. Ahih ciangah pawlkhat in zong kisam khol ding hiam hong ci thei. In ahi hang ken ka gen tangtang den pen bang hiam cih leh, Pasian min phatna la ahi lo la dangte, Mang lapi gen nai kei ni, Kawl la bek. Lamalte sungah bang kici hiam cih leh, gentehna zawl la bang, ဘဝဆက်တိုင်း မင်းနဲ့နေချင်တယ်။ ဘဝဆက်တိုင်း cih bang om maw leh? Om lo hi e. I sih khit ciang vantung ahih kei leh hell, tua pen siang taka Lai Siangtho in hilh. Ahih ciang en i theih loh kal a hi lel ta bangmah ci ken cia, hihte ngaingai ciang um kha. Tua hi ka gen tantan det kai pen. Zawl la ngai leng dawi hong lut pah ding cihte hi kei e. Ahi hang hihte in ah hih i upna tampi tak hong na pongtuan na hi. Tua khit ciangah Kawl la sungah tampi tak i zak. A lawm ngaih nun ngai kik lo ahih ciang, a lawm ngaih pan ngai kik lo ahih ciang, tua bel ဝဋ်ကြွေး hi inteh. ဝဋ်ကြွေး i neina guai en. ဝဋ်ကြွေး i cih pen i nuntakna le patpat in ah, tua i nuntakna mihing i hih ma bang hiam khat ah hamsiatna tuakin tun tuak kik ta ing a ci hi ve. Kisai ngiat lo hi ei a tawh. Ahih ciang hih dan i theih loh kal a i world view hong na luan mun ahi. Tua a gen nuam hi ngei. In ah, Paunak Lai Siangtho sungah na lungsim ngaihsutnate pen ci, na nuntakna nak ahih manin limtakin kem in ci. Amen. Ahih ciangah tun i inn ah bang sum teng tul bang a nei ding ci ni. Tua hi leh mi khan titta tawh deih phataka tawh kikal ding ah nambat tawh kikhak sitset ding ahi ve. Teng tul ci kei ni ei. Teng khat i neih nangawn, mete, i lup ciang i lukham nuai a koih ding maw, delhpha nuai a koih ding maw. Tho phapha nen phapha mete. In sum tua banga i neih nangawn pen deih phataka tawh kikal in ah, tawh kikal phapha hi ei. A i lungsim pen i nuntakna nak ci. En i lungsim kong pen Topa ding hong ding cih bek hi in ah, a dangte hong gai cia min nin bungang zang. Social media zong tua gen nuam ing ei. I muh pen i lungsim ah hong lut hi ei. Ahih ciang mi kitawng teng, thusia teng, mi kiko teng, tua teng en simsim hi cia i lungsim pen mi nin bung hi lian hi ei. I lungsim limtaka kem ding ci. I lungsim ah hong lut theih nading pen i muhna kongkhak khat, i zakna kongkhak khat. Ahih ciang hih pen nakpi taka kep phat mahmah ding kisam. In ah hih world view tampi tak om khan ci, ahi hang a bulpi 14 a tomno khat in en suk leng ut hi ngei. Atheism, ဘုရားမဲ့ဝါဒီ i cihte. Dena mi khonte dongdong le amau lancang ciat hong tung. Tua den pen Pasian om lo hi, hi ziau. Tun Kawlgam ah ဘုရားမဲ့ဝါဒီ pen khangno 30,000 val om ta hi. 30,000 val om bek tham lo, amau media hat mahmah ih cianga, ei la media uk mahmah ih cianga, social media. Tua lai-ah amau idea vive, ciamnuih tawh ahi zongah, a takpi tawh ahi zongah, lai tenten i theih loh kal lai, hih pen nakpi takah hong lut khin khat. Tua pen Pasian om mah hi cih hi ngeungau ngiat hi ei ah. Tua khit ciang dena i gen mah bangin apatheism. Tuate pen Pasian om mah in ahi hang ei tawh kisai lo. Tua zong hi zong a buaihuaipi khat. Pasian pen om mah inteh ama munah, a hiang ei hong don kei, ahih kei leh leitung hong sai kei cih upna. Nihilism. Bangmah om lo hi cih upna. A om suak bangmah om lo hi. Tun a diakdiak a, a nupi nga a ci leng abstract, seihtaza, pachi cih khong, seihtaza tawh kisai a tamzaw pen bang thu gen tangtang uh hiam cih leh, nang om lo, kei om lo, leitungah bangmah om lo, a kipsuak ding bangmah om lo. Tua vive genin bangmah om kei. Leitung nuntakna i cih pen tadengga hi, man mah, man mah, a hiang tua khit ciang beimang hi cih upna pen tampi tak sungah hong lut khin ta hi. Ei a hi lo, mete. A om suaksuak ding khat om, tua pen ei san. Agnostics, Pasian om maw om lo maw thei lo in zong kan sawm lo. Ahih ciang i theih loh kala lai hoih i sak a, i inn khawng a i suante, kaung da lo mah kaung da hiam e. Ei a tawh ki a man hia le Lai Siangtho tawh. A hoih sem leng a hoih ngah kik ding. Tua le a hoih bangteng sem a en gupkhiatna ngah. Ei a hi lo hi e. Ei a hi lo hi e tua pen. A vekpi-in a teisa in gen kei ni nah. Pasian tampi a nei zong tampi tak ki-om. Ka cihnopna, ei zong Pasian khat bek hi ciang tampi tak kinei kha thei hi e. I lungsim hong zo penpen. Facebook pawlpi khawng puan leng pawlpi khang thei maw? Haksatna khat ahih kei leh nuamna khat i neih vat cianga tua i tun masak pen, i phawk masak pen, tua pen i Pasian mah hi pah ziau lel hi. In sum khawng i muan leh tua pen sum a kibiabian mah na hi. A tawpna hong gen mai leng, Pasian bia lo-in Lai Siangtho bia zong ki-om hi. Mete. Sikha khawng lang pian, dawi khawng lang pian ci lau inah, mete. Kongmai khawng Lai Siangtho lemsa khawng a koih. Khualzin ding cianga lukham nuai khawng Lai Siangtho koih, ihmu cih khawng. I theih loh kala i muan zawk, Pasian mun i siasak khak, i hawmsak khak, Pasian vangliatna i hawmsak khak na tampi tak om thei hi, i phawk loh kalin. Ei pen Pasian tampi a neite hi lo, mete. In online ah zong pawlkhat in mun hi inah, khat bang pen a innah phayasing nam li om hi zawzen hi ve. Christian te a om, Muslim te a om, Hindu te a om, Buddha te a om. A man penpen in hong gum lel ding hi ci. Ei a pen Pasian in ama mun kuamah tawh hawm lo, share lo ci ngiat hi. Tua khit cianga a am ahih kei leh a haza Pasian hi ci. Ama mun a dang bangmah tawh kiteh thei lo, mete. Tua khit ciang humanism, tu laitaka Kawlgam sungah hong nak lut mahmah, luta wadi. A hoih sem ding, mi huh ding, ki-it bawl ding, na hoih sem ding tua hi, parahita. Ka cihnopna parahita khempeuh sia hi ci keng ei. A bang dia hih zahtak kihanciam hiam? Pawlkhat in bang ei thu um khangnote nangawn in ki-it diamdiam leng tua pen Pasian biakna hi, Pasian a tuama biak kul nawn kei a ci bang om. Hi lo hi ei. Pasian kiang pana itna lo tawh kuamah ki-it zo lo. Pasian pen itna, Pasian in itna khempeuh i a nak ahih cianga ama kiang pana hi lo ei i ki-it tawmte a tuhpi mate. Tua khit ciang naturalism. A thu tua banga mimal cihcih ding zong hi nawn kei, i singkung i lopa tawh i leitang tawh piangthak khawm ni. Tuate limtakin kem ni. Tua zong ahi ding tawh kibangin hi nai lo deuh. Pasian kihel lo. Tua cih leng i gam hong nuam ding, tua cih leng tua hong tua ci ding. I theih loh kala maw, i gam a cidam nading khawng kumpi hong kikhel photphot lei cih leh thuak ding hi hang e. Kumpi hi lo gam a khel pen Pasian. Guahtui hong hoih photphot leh i gam hong no suak kik ding. Lai Siangtho in bang ci? Keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat henla, a mawhna hong thum leh a leitang uh ka damsak ding ci. Amen. Leitang a hoihsak pen guahtui hi lo in ah khitui hi e. Tabawa a phiatphiat vive, hong tua ci leh hong tua ci lel ding, hong tua ci ding, hong tua ci lel ding. Ahi hang ei siman keng dan a Pasian in na sem lo hi. Ahi ciang Pasian in leitung uk hi, Pasian in leitung it hi, Pasian in leitung don hi cih tua mah ei a a bulpi hi. Tam lua in ah a vekpi in gen nawn kei ni in ah. Dena i gen thu tawmcik khat a telnop zaw deuh ding hong gen, hong hanciam ning in ah. Thuman i cih bang hiam, a om takpi i cih bang hiam? Tua pen what is real hi in ah, dena i gen, i lungsim sung tawngah i upna i cih pen tua pana kilamna hi. Pasian om takpi hi. Nisim nuntakna le tuhun lai thute le Lai Siangtho khen tuan lo ding ci. In ah bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, kei a kipan mi tampi takte in ah bang kihih pahpah kha hiam cih leh, ei sipuai tama, ahih kei leh ei kumpi nasem, ahih kei leh ei a nupi ngia tama ahih leh, tua miatman tawh en Lai Siangtho kisim kha thei. Sipuai miatman tawh lai sim. Aw, a theih nang lampi om ve hiah. Aw, tua ci ve. Naingan yi tama khat ahih leh, naingan yi tama miatman tawh Lai Siangtho sim. Aw, tua zong a tua ci ve, a tua ci ve. Tua zong a hi thei mah hi e. Tua ding hi lo in ah, i et khempeuh, naingan yi, sipuai yi, lumu yi, a nupi ngia khempeuh pen Lai Siangtho tawh en ding. Amen. Lai Siangtho in bang ci? Lai Siangtho in koi ci gen? Tua pen Christian worldview hi e. Tua ci lo kha i hih cianga bang kici hiam cih leh, Pasian thu pen a tuam, sipuai hi pen a tuam. Tu laitak sipuai nasep bel i tua cih kei leh a piang ngiat lo. I Kawlgam zia ngiat tua hi in, a nasep ngiat tua i hih cianga i biakna thu le hih pen kikhen. A ciah hun zong nak khen lo pian i hi tam ci-in ngaihsun ing. Nipi khuavak pan Sani ei thu, Nipi ni Pasian thu. Tua khit cianga Nipi ni nangawn pen en bangci tangtang i hiam cih leh, worship Pasian min kiphat ziah, tua khit cianga hih lai a bel zang khang e. Chairman ten, tuni ngaklah mahmah hunpi paita ding ahih manin ci. Hun, worship pen hun neu maw leh. En pen a special ding dan khat na tuam khenkhen e. Hi lo hi e, Monday pan Sunday kik dong mate. A vek khempeuh a Pasian sungah nungta ding. Amen. Ahih cianga hih lai-ah kumpi nasem zong tampi tak om ni e. Sipuai sem zong tampi tak om ni e. Sang naupang zong tampi tak om ni e. Tua sung khempeuh pen Lai Siangtho Christian worldview tawh na khempeuh mu ding hi ziau. Sun an nek ding tansi ciang zong Christian worldview mah tawh tansi pah ding. Ka cihnopna, na khempeuh, na khempeuh pen Lai Siangtho in bang ci hiam? Hih pen ka gen siam kei le kitel ken cin, a hiang ka vei mahmah thu khat hi. Ei ut thu, ei a tanna khat miatman tawh Lai Siangtho kisim kha pahpah e. Tua hi lo. Lai Siangtho in ah tua ka naingan yi koi ci gen hiam? Lai Siangtho in tua ka sipuai koi ci gen hiam? Lai Siangtho pai let a na khempeuh en ding hi zaw. Tua pen Christian worldview. Ahih cianga vantung le leitung om takpi. Nungin zong ka zinna khat a gen ing e. Vantung le hell om takpi. Ahi hang ei khangnote bel hih i upna lui tawh kipeng mahmah ta hang e. Pawlkhat in bang ci hiam cih leh, sileng vantung ahih kei leh hell tung ding. Jesu honpa gumpa i sap leh vantung tung ding. Tua ahih kei leh hell. In ahi hang a lung mah nuam lo ahih cianga misi bang om leh, hih nik pen aman a nuntak lai a deih mahmah ahih cianga kuang sungah guansak. Amah a nuntak lai lukham nih mah a thuap nuam tangtang, lukham khat thuap behsak. Tua khit cianga hih khua pawlkhat a om lai mai ei ci mai ni. In sasin salung kipuasak mate. Koi a zang ding a man tua. Tua hi ka gen nop, i upna bulpi tel lo i cia i gamtatte hong tua ci e. Mangkangte bangin bang ci hiam cih leh, a thei ngei um na cia, Mangkang khempeuh lo maw, Pasian um lote a ngeina lui uh ah, misi khat om nak leh a kam sungah sumtang khat guang lian. Tua pen bang hiam cih leh a gunkuang sap ding. Amau zong tua nei hi e. I sih cianga i kha pen misi khua kipai inah, tua pen tuipi khat kikan phot ci. Tuipi khat kikan ahih cianga tua a kan nadinga gunkuang sap ding pia nga tang a kiguan uh ahi ve. En ei a cianga hih i ngeina hi mawk in hi lo, ei ngeina hi lo hi e. Pasian i biak mah i ngeina khempeuh mi khempeuh a kibang ka hi e. En pen tua pen i ngeina hi mawk in hi lo, i khantoh nai loh mana kem lai. Tua mah banga a nuntak lai a lunggulh hi mawk in cinna guan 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 mawk e. A koi lai na paipih ding, tua pen i tel loh hang hi. Hih ci huam gen leng um mah veng aw, vantung le hell tua nam nih bek om, kipai ding, bangmah kikeng thei lo i ciang, i guan teitei pen bang a um takpi zo lo hi mawk hi ve. In misi bang om leh, ka up mah hi, cikpi khat hong paipai ci pong mawk e. In pawlkhat bang a sih khit zawh ni nih ni thum vak, a vak lai lel mah hi a ci e. I Lai Siangtho in ci lo ahih ciangah a hi lo hi pah ziau hi. Amen. Khangthakte tua dana ngeina hoih lo mate, upna man lote i puaksuak loh ding kisam hi. Tua pen what is real hi. A thu in gen leng um na piangin i tuah taktak ciang a langkhat lamin hong lek pahpah thei hi. Tua a gen nuam hiang. Tua khit ciang what is true, thuman thutak i cih bang hiam? Pasian in ah vantung le leitung bawl, pasal le numei bawl, mihing bawl. Mihingte in Pasian thu mang lo ahih manin mawh. Tua mawhna i thaman pen sihna. Ahi hang Pasian in a sisuak ding phal lo ahih manin ah a tapa hong pia in ah hong gumsak. Tua i ngah hehpihna pen ei thalawh tawm hi lo. Amah a umte ni khat ni ciang aman ama kiang la ding. Tua pen true hi e, thuman thutak hi e, i up hi e. Amen. Ahi hang i theih loh kala, i theih loh kala bang khawngin hong nawngkaisak hiam cih leh thuman i sak zawk pen, kei bel a man lo peuhmah deih lo, kei ka man nak leh thuk kik ding. Ei thuman thutak i cihte tua khawng na hi thei e. In a ciamnuih ahi hang kei bang ka zak ciang nuam ka sak loh. Topa Jesu hong pai kik ding hi cih blessed hope, thupha lametna, i lametna lianpi tua hi. Ang pawlkhat in ciamnuih khawng a hong pai masak lai zong tua sangel ven um nawn kei veng aw cih khawng. Hih pen i upna bulpi hi ngiat hi guai, ciamnuih hi het lo hi. Hong pai kik taktak ding tua i gengente ni khat ni teng tung taktak ding. Ahih ciang thuman thutak i cih Pasian kammal ahih kei leh a Jesu ngiat pen thuman thutak. Jesu bek lampi hi. Tua khawng pen pulak leng i upna a um mah i hi hang, khat veivei lampi dang tampi tak kizang kha thei hi. Tua khit ciang ka bul gen nop tuni a, what is good? Bang thupi sa, bang manpha sa? Semten a bang ci hiam cih leh, i hauh kei leh si zaw vet ding ci. Amau pen hauhna thupi sak. Hau ding, i nuntak veve leh lah zawng liai luai lo ding. Ei mite ne leh bang thupi sa lem, bang manpha sa hia leh. A thu a bel cidam ding mah thupi ei ci tangtang thei ang mate. Ang i sih kuan ciang zato kitun. A pan si hi vet se. Ama kibawl lo. In nuntak ding mah thupi ei, cidamna mah thupi ei a ci zong om. Hauh ding thupi e a ci zong om. Thuneihna mah thupi e a ci zong om. Ei Kawlgam bang a huampin thuneihna thupi a kisa mahmah mate. Thuneihna, aana ci ding maw. Zangkong bang zin suk leng, laika tuang leng, mawtaw nungzuipa spare pa na, hong pai vo, hong pai vo ci a, sung i lut lian nak le amah kumpi hi ta. Tua ci kei ve vua, tua ci ve vua, tua ci ve vua. Tua lam na neh ve vua. Hong hap ziahziah mate. Aman ama thuneihna a piu a zang hi maw kei ve. Zum khat pai ding hi leng a mai-ah kongcing. Ai, kilut thei nawn lo. Nai tua zah. A singpi hong lopi ba cu. Lut. Kongcing khat in zong ama thuneihna a piu a zang nuam. Ina ei le in thei ni ei, thupi i sak manpha i sak mahmah bang ai tam. Mi pawlkhat a ding suahtak ding khawng hi khan ci. Suahtakna kuaman hong sai kei hen. A zia bang dong tung, my body, my right, ka pumpi kei thu. Ei Khristian khangno tampi takte online a ten ciang ka lungnuam het lo hi ei. I pumpi ei thu hi het lo hi ei. Kha Siangtho tenna biakinnpi ci ei a hi lo. Ina Lai Siangtho sungah Pasian gam le a dikna zong masa un ci. Bang hang cih leh hih pen thupi pen ahih cianga. Amen. In hih manpha i sakin mi hong tatmat ziau hi ei. I value ina mi hong identify ziau hi ei. Gentehna bang ina sum manpha a sa mahmah khat, ciamnuihna khat hong gen leng ka tuah kha khat uh. Ka lawmte khat tawh, ko mi thum khawng khualzin cycle tawh khualam a zin ina, ka lawmpan hoih a sak mahmah long pant thak khat lei. Amah zong sum kholkhol in a lei hi ve. Tua le khualzin ina, ei lam khualzin i thei hi ven. Cycle tuang leng 125 te bang hi, a khulawng pen sam hi te. Sa mahmah i cianga a cycle kibungin tua a khulawng tawh a khe bikha lian e, tuk. Tua cianga ko a lawmte gelin na long pant bang cia ci. Ka kiciamnuihna kawm hui sam e. Ko ka cihna uah meima pen hong dam thei ding, long pant kek pen hong dam nawn lo ding ahih cianga tua hang e ci. I kiciamnuih le i cih tak a zong tampi tak om hi e. Cycle kibungin a cycle bang cia ci soso. A mi pen awlmawh pha lo. Manpha i sakin mi pen a ei kua i hiam cih hong tatmat mete. Thupi i sak pen in ei hong tatmat. Gentehna bangin ah Kawl tangthu sungah bang kumpi khat in ah kumpi dang khat that dinga a mite khat cial. Sawl ahih cianga hih kumpipa va that in ci. Amah zong a that dinga pai, a pai le kithat thei pak lo ahih cianga ni nih khawng a kim tengah bubu a gilkial lua ahih cianga tua a thah ding kumpipa an pen a man ne sim. Tua khit cianga ngaihsun a that ding cianga hih that ding maw, that lo ding. Ken ama an ni nih tak ne, ci a that lo ang ciah kik hi ci. Hih pan tavuan zawh ding sang Jesu te a thupi sa zaw. Mate. Gam khat ah ci kumpipa na a gam teng pen kulhpi tawh um sitset in ah nitak nai 10 khit kuamah khuapua gampua pai thei lo ding, a pualam a te zong kuamah lut thei lo ding ci. Thu suaksak hi ci. Tua le kumpipa pen gam sung en dinga va pusuak. A yang tun kik ciang nai 10 ang tung zo lo ahih cianga kong kiu, kong kiu. Hei kong hon o ci. Nai 10 sat khin kuamah lutsak lo ding. Hi kei, kei kumpipa hi ing ci. Khutdawh ngen ahi zong a kumpi ahi zong a nai 10 khit kuamah lutsak lo ding cin hon lo hi ci. Hih kongcing pan bang thupi sak hiam cih leh tua thuneihnate sang tavuan zawh ding thupi sak. Tua le a dang leuleu khat. Kumpipa inn a ding longchong hi a nya, longchong hi security guard dinga kumpipa na mi nei hi ci. Tua le nyahsawng maw, zan cing, zan galvil. Nyahsawng nei hi ci. Tua le zan khat, tua a nyahsawng pa, a security guard pa, kumpipa kiang pan, kumpipa, na tai loh phamawh hi. Mangsia man ing. Ka mang in ah i gam vengten nang do in hong that hi. Tua ahih manin ah tu mahmah in kihem inla bu in ci. Tua ciang kumpi, aw tua dan thu om maw ci-in ah a thu mang in ah kihem in bu hi ci. Tua le a den deuh ciangah a gam vengten ah kumpipa suam ding ang pai takpi. In tuapa gen hanga kumpipa suakta. Kumpipa in ah tuapa kiangah bang ci hiam cih leh, lawm aw, lungdam mahmah ing, zing ciang a kipan nasep hong kuan nawn ken ci hi ci. Nasep phiuh. Bang hang? Ngiahsawng pan mang man hi ven. I cihnopna ah i theih loh hang, i omkhop diudeu hang, thupi i sak, manpha i sak kibang het lo hi, kibang het lo. Sum, za, min, pilna, thupi i sak kibang het lo. Ei le ei kidot ding hi, bang ai tam manpha ka sak pen? Cidamna ai tam, ahih kei leh bang ai tam? Lai Siangtho sungah mi khat thu gen nuam ing. Judah, Judah Iskariot. Lai Siangtho siamte in a gen ciang bang ci gen hiam cih leh, Judah in Topa Jesu pen cikmah hunin Topa ci ngei lo hi ci. Sia bek ci hi ci. Ahih cianga Mary in ah paknamtui hong satkham, 300 man khat hong satkham in Topa Jesu a zut ciang, ka lai nak pam mai ei ci. A cihnopna bang, Topa Jesu 300 man het lo hi ven a ci hi ve. Ama i value, aman manpha a sak, aman thupi a sak pen sum hi zen ahi ve pa. Ei le ei zong kiciamnuih thei mate. Na iPhone pam maih tak ei ci leng pen a mi thupi lo lua cihna dan ahi ve. Mate. Ei kithawi ceca ding lawm dan, ka na lawng pen pam maih tak ei ci leng. Judah a zong tua lian hi guai. Topa Jesu 300 a man paknamtui thawl kisat kham in nak pam mai ei ci ta lawmlawm ahi ve. Topa tawh kithuahthuah hang Topa manphatna tel lo a man. Ahih ciangah bang ci, 300 pam maih sa lua i cia 30 tawh zuak hi. Tua hi ka gen nop. Pasian sang manpha i sak zawk penpen tawh i Topa kizuak kik kha thei hi. Suahtak ding maw, i lawmnu maw, i lawmpa maw, khangno vive lawm ngai. Tua tektek tawh Topa kizuak kik kha thei hi. Sum maw, bang. Topa sang manpha i sak zawk khat peuhpeuh. Tua in ah Topa, tua tawh kizuak hi ziau. Dena i gen dan mah, Judah in ah, Judah Iskariot in 300 man sa lo i cia 30 tawh zuak. A value tua hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, nang itna in ah nuntakna sang hoih zaw hi ci. Amen. Cidamna thupi penpen i sak leh i nat ciang Topa nong it nawn kei i cih pahpah pen tua hi e. Sihna i tuah ciang ahi bang lawmlawm tuak Topa nong it nawn kei. Hi lo, i nuntakna sang nangawn ah Topa hong itna hoih zaw. Amen. Manpha zaw. Tua hang mah a la i sak, tua hi ka nuntakna bulpi i cih ngaungau pen i lungsim takpi tawh i sak hi ta hen. Amen. I nuntakna pen i sum lut hi lo, i pilna hi lo, i za hi lo. I nuntakna a bulpi pen Topa itna. Tua mah manpha pen i cih theih taktak leh i value hong man ding. Tua leh i khensat thute hong man ding, i gamtat ziate hong man ding. Bang hang cih leh hih a sungtawngah i up thu, tua kal lopi a i lim i kilamdansak sawm leh haksa mahmah ding. Ahih ciangah bang thupi sa, bang manpha sa. Eto in ah thupi a sak bang ahi tam? Nek le dawn hi ziau le lai ve. Nek le dawn. An lim nading. Kei bel i nuntak sung an lim nading thupi a sa ngiat hi ngei, tampi takin gen hi a ngei. Aman thupi a sak pen inn luah za sang nangawn a, tua pen manpha na sa zaw kha. Na thupi sak zaw kha. Pilat mangpan bang thupi sak ahi tam? Mipi pahtak ding thupi sak kha. Aman la mawhna mu het lo. Ang mipite lungkim loh ding dah ahih cianga, ei, no khut sungah hi ta hen aw. David in e leh bang ahi tam thupi a sak? Pasian ompihna hi, aman thupi a sak penpen. Thongkia in ah Galtai in tua pan, aw Topa, inn sung ut mah sing a ci hi lo. Kumpi inn sungah kumpi tokhom tungah tu linlen pen bang ci hiam cih leh, Topa, inn sung ut mah sing. Topa ompihna sung ut mah sing. Amen. I haksat laitak zong Topa lunggulh mah ni. Nuam i sak laitak zong Topa lunggulh zaw kan lai ding. Amen. Ahih ciangah Pasian ompihna, thuciamna singkuang a ngah kik uh ciangah nuam lua mahmah. Bang hang cih leh aman hih pen a neu tung pek pana tu a cin lai pekah hih lunggulh kik mah siang ci-a a ngaihsutsut pen ngah taktak ahih ciangah hong lamta ngial hi. Thupi a sak penpen tua, a lunggulh ngaungau tua. Mundang a ni 1000 om sang, kumpi tokhom ah ka tut sang, Topa huang sung, Topa huang sung, Topa ompihna sung. Aman tua thupi sa ngaungau. Amah zong mihing ahih ciang hong hoih den kha tuan het lo. Hong khialh cianga bang ci hiam cih leh, Topa hehpihna tawh nong ompihna, na Kha Siangtho kei kiang pan lakhia het kei o maw cin kap ngeungeu a thum hi. Ahih ciangah manpha i sak penpen, what is good? A hoihna i cih bang hiam? Sum le pai zong deih mah hang, pilna zong deih mah hang, min le za zong deih mah hang. Ahih hang hih teng sang a hoih zaw penpen pen Topa itna. Tua i telna le i gamtat pen kihilhhilh kul nawn lo. Tua ci ni cihcih kul nawn lo. I zuih ding a haksa lua zong nang om nawn lo ding. Tua khit ciang a kiciamteh thei tam thei kei ngei, kong hi ci gen ahih teh. A bulpi a tawngpi pen what is real? A om taktak thu bang hiam? Tua i upna a man phot kul. Tua khit ciang what is true? Thuman i cih bang hiam? Tua khit ciang what is good? Thuhoih, ahih kei leh a manphana bang hiam? Tua i tungah bang hong kilang pan hiam cih leh what we do? Ei koici gamtat, ei koici nuntak, koici kampau. Joseph. Joseph in ah Pasian ompih lam tel lua ahih cianga, ahih kei leh Pasian om takpi hi cih tel lua ahih cianga, Potiphar zi in a zol cianga aman bang kammal zang hiam cih leh, nang tungah ka khial kei ding hi ci lo. Topa mai-ah ka khial kei ding hi ci. Amen. Ka pu le Topa mai-ah ka khial kei ding hi ci. In, hih i leitung thupongah thu kigen thei khat, no zong za ngei nute, a kilawm kei leh lang ngaisiam ziau unla. A diakdiak pasalte bang kammal a kilawm kei leh ngaisiam ziau ung, khangno vivete. Pasal i cih pen gandu ahih kei leh nabu hi ci ziau. Pasal cih gina lo ahih kei leh lah nabu hi, hi ziau. Ahih kei leh pawlkhat kei ngiat in ka zak hi. Suailan muh khat peuhpeuh om ci ni. Zu ne lo, tua ci lo, tua ci lo, tua level numei uk limlim in te hi pong mawk e. Tua cianga tua dan khawng hi khol lo leh a heng zu lamah khauh pai mahmah e. En khat ta lak 10 hamtang kei e. I ngaihsut, i belief system tua ci pai hi e. In pawlkhat in zong khangno mah hi mawk ahih cianga, nidanga ka tuah ngei khat a min in bel gen kei ning e. Sawt mahmah tai ka neu lai. Guitar tum siam mahmah khat om inah. Tua khit cianga concert kibawl ding inah. Tua pen nai 7 kipan ding a cih pen kipan nai mahmah lo. Nai 7 le lang khawnga kipan thei nai mahmah lo. Tua leh ka nunga tu nupite kikum. Ahi a guitar tumpa zong hong pai nai kei sia, koici dan ei a, a cih leh khat inah, khua la dam, phat zuzen ahi ve, gup sawm lua. Khua la dam, mi hi zah ta mai-a dingding tawmtawm a dawn zongin mawhsak het keng. Cihnopna, na khat na hih phot hi a ci dan ahi ve maw. I ngaihsutna limlim in tua pen ahi lel dinga kingaihsun kha e. Ahih cianga tua zong hih lo, tua zong hih lo, a heng tua lai-a bel a hih loh phamawh. Lai Siangtho inah khangno khat in ama gamtatna a siangtho in koici kep ding hiam ci. Leitung thu a ngaihsun leng hi peuhmah hi ei guai. Na khat peuhpeuh i awk nading a om hamtang ding tawh kibang hi. Ahi hang Topa kammalte a lungsim a kepna tawh amah kikem ding hi ci. Amen. Hih leitung na tawh a kisawh lo a kiom thei lua hi. I etteh ding Daniel om hi. Daniel om hi. A mai-ah kilui zihziah den. Tua khit ciang Daniel nuntakna tha ka ngah mahmah. Samson nuntakna tawh genkak leng, Samson pen a neu tunga kipan, a suah ma kipan Pasian teel. Nazir mi, a tuam om ding, Pasian in ရည်ရွယ်ချက် nei taka a bawl. Tua khit cianga Samson i thu Lai Siangtho sungah sim leng bang hi den hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho ama tungah khauh takin hong tungin humpi kambal. Pasian Kha Siangtho ama tungah khauh takin hong tungin lakha guh tawh mi that. Pasian Kha Siangtho ama tungah khauh takin hong tungin gamui tampi tak man in ah mi lo hal. Pasian Kha Siangtho ama tungah khauh takin hong tung ahih manin mi 3000 that. Daniel nuntakna, Pasian Kha Siangtho ama tungah khauh takin tung cih kigen lo hi. A hiang hih pan a hun ciang na nial to, na nial to, na nial to. Amen. Ahih ciangin tua a kibawzai pen zong thupi mah maw. Ang i nuntakpih ciatciat pen hi a thupi zaw. Amen. Daniel in ni khat a nget ngei mah bangin ni khat thum vei thu ngen hi ci lel hi. En kei bang ka ngaihsut pongmawk hi. I kumpite in ah i gam sungah Khristian peuhmah kikhawm thei nawn lo, nipi ni kikhawm lo ding hong ci zenzen le bang i ci tam? A kikhawm ngei het lote in zong hanciam mahmah sanse ding hi a ngei ei pen. Kha bang pet kei din Topa ci din ah, Lai Siangtho tawi ngei lo bang tawi din ah pai baih zuzen ding hi ve. Hong kikham ciang kilehtat nuam e ei a pen. Daniel a tua hi sese lo hi e. A ngeina mah bangin ci ziau lel. Tua pen ama i a dingah a lifestyle, a nuntak zia, a behavior suak, a zia le a tong suak ta. Tua pen ci bangah al takpi, khuavak bangah a tang takpi hi ama nuntakna. Tua khit ciang denin Sia En Sing in zong tawmcik khat devotion sungah hong genin, ei pen Khazih tangmi, ambassador, CA i cih zong Christ ambassador, tangmi. In tangmi thu ngaihsun leng thuk peuhmah hi e. Siavuan khat in khualzin ding hi nah, siavuan khat khualzin ding hi nah, ahih kei leh sikhan khat a, a nei siavuan khat khual a zin ding cianga, amau inn ah a huh dinga inn phiat a a zat nu kiangah, ei, ci-in ah hong pai bangbang nang na bawl lo ci ngei lo hi e. Ama kusa a tavuan a luai ding pen, ama tangmi a zat ding pen, amah tawh pilna kikim, ahih kei leh aman amah a za a muan khat tavuan kiluai hi e. Amen. Sangsiapi khat khualzin ding, ahih kei leh khuan la ding. Tua sungah tan langah tan gawng sawng khat, tu sung kei tangin siapi na sem maw maw kici ngei lo hi e. Amah a za a a muan khat tavuan pia. Tua leh ei Khazih tangmi i cih ciang bang, Khazih in amah a za a muan hi zen hi hang e. Amen. Tan zong ahih kei leh tan a mat thu tampi tak thei dih ve hang. Gentehna Yangon ah American tan zong om ahi ve. Kawlgam sung ahi ve, a omna uh. A hiang, Kawlgam sung a om hang tua sungah Mangpau kipau. Ngapik ne tuan lo amau. Pongmoh mah ne ciatciat tua sungah. Kawlgam om i mawk i ciang hi lo. Kawlgam sungah a om zenzen hang amau ukna huang sung ahi ve tua pen. Ei Kawlgam sung kizang thei lo, visa i lut ciang dollar zat kul. Pasian i kumpi gam, Pasian i kingdom ah a kizang currency sum pen bang ahi tam? Faith, upna hi. Amen. Ahih cianga Kawlgam sungah a om zenzen hang Kawlgam sungah amau Mangkang gam khat a bawl uh ahi ve. Tua sungah a silh a ten uh, a nek a dawn uh, a kampau uh Mangpau vive. Tua cianga American tamada Donald Trump hong pai kul lo dinga aman amah a za a muan khat tan a mat khat hong khan. Ahih ciang hih tan a mat pan thu a gen nak le kumpipa, American kumpipa thugen banga i san kul. Ahih ciang ei Khazih tangmi i cih ciang Topa Jesu tang. Note khong Lai Siangtho sim ngei lo. Mi ko. Min ei hong sim ahi ve. Lai Siangtho tang a. Amen. Lai Siangtho sim lo, amau ei hong sim. No dante pawl vantung tung ding ei le kei ut het keng a cihna mel kithei lo. Min ei hong sim, mete ei hong sim. Ahih ciangah i language, i kampau, vantung kampau ahih loh phamawh. Amen. Ahih ciangah dena Rom a 12 sungah leitung mite bangin hong behlap pongmawk leng, leitung mite bangin gamta vaivai kei unla. A Topa ko leitung mi mah hi lo maw, Pasian hong muhna tua hi lo hi. Vantung gam mite leitungah hong koih hi. Amen. Ama tang dingah hong koih tua pen Khrih i tantaman, Christ ambassador, Khazih tang mi cih pen tua dingah hong koihna hi. Ama tang dingah hong koih. Ama i language, heaven language, kingdom language i pau loh phamawh. I ciamnuih mi tawh kibang nawn lo ding. Amen. Tua khit ciang i zat sum pen leitung sum bek hi lo, ei a Pasian i kumpi gam sung i zat pen faith, upna. Upna tawh kikalsuan, upna tawh kisem. I muh lohnate lametna tawh ki-um. I nek, i omna gam leitung mite nek tawh kibang lo ding hi pah. Ahih ciangah hih thu li kong genna sungah bang hiam cih leh, what is real? A man taktak thu, a om taktak na bang hiam? Tua i tel khit ciangah, what is true? Thuman i cih bang tua hi leh. Tua khit ciang what is good? Bang hoih a hiam? Thu hoih bang hiam? Bang manpha hiam cih kitel ding. Tua panah i gamtatna kilangkhia pan ding na hi. Ahih ciangah tua i upna pen khatvei Topa itna sungah phum kik ding. Khatvei ama kammal sung mah kha i hih kik tangtang kei leh. Ka gen mun simsim. Ciamnuih zong hi in cin gentehna kizang. Khua khat ah ci, lawmta nih om in ah, a lawmpa pen kisial den kei hi ci. A ko nek lim mahmah. Zingsang buhsi le aksa, sun cianga voksa tawh, nitak cianga ngasa tawh, gen ziahziah. Tua le tua tegel lawmta pen khualzin khawm hi ci mawtaw tawh. Gun a tun cianga tua a kisial thapaipa in mawtaw kham hong lua ci. Ka laisai a luak le gatam le vaimim vive ke ziahziah ci. I nek lohpi kilo thei lo e mite. I nek lohpi kilo thei lopi. I thunthun teng mah a paikhia kik ahi ve mite. Ahih cianga bang thun i hiam? Social media pan bangteng thun i hiam? I muhna bangteng en i hiam? Bangteng, bang thu zaza i hiam? Bang lungngaingai i hiam? Tua teng mah pen shock cinah. Gentehna hih tui, hih hai sungah bawngnawi thun leng, kai ci lok ciang bang bua ding? Sathau a bua dia? Bua lo ding. Bawngnawi mah bua ding. Tui ka thun le tui mah bua ding. Datsi ka thun le datsi mah bua ding. Ahih ciang i lungdam mahmah ciang, i dah mahmah ciang, lungsim kilokna khat i neih vat ciang tua i genkhiat pen, i thunthun pen na hi hi. I thunthun pen mah a na buan na hi. Khatvei ka tuah khak ngei khat. Phone set in ah, siamahte khat phone ka set leh, aman bang ci hiam cih leh, a phone a tawi lian leh, "Hallelujah," hong ci, kei zong, "Amen," ci pah. Amah pen thungen laitak a phone ging ahih ciang a na tai phei na hi e. Kidim hi maw, kei maw, a genkhiat pen tua mah hong hi khia pah e. Inah tua le i lungsim koici khel ding? Inah hih sungah mipil, lai tansang tampi tak om hang e. Inah i lungsim pen mind mete, i lungsim pen mind inah tua khen nih om. Khat pen conscious mind, khat pen subconscious zong kici. In i theihna lungsim le i theih lohna lungsim dei nih om. I theih lohna lungsim ka cih ciang thei lo. I theih lohna lungsim ka cih ciang gentehna bangin ah, tun hih pan suang om kei ven mete. Hih tuithawl tawh hong cih phei vat leng pawlkhat a mit sisai ni ci e. Tua beh a sungtawng pan a thei ahi ve. Aw, hih hong lawn phei mawk le hong kha phei dingin na thei in ci ci ngaihsun dihdih lo. A ngaihsut phot dihdih le la ahi lai kha phei ta ding mate. Tua khit cianga subconscious mind cih pen zan ta kei le sun bang ihmu hi ve. Ihmu inah i mang bang pai dede mate. Sia En Sing tawh cycle kidem suksuk ko ta gel na kha di veu. Cycle tuang suksuk i manga, cycle tuang suksuk mun khat cianga pheksan khat tawh kituak van a hawn hong tum veva. Tua lian laitak a pualamah i sikkang maw bang maw khat hong ging lian mate. Ahi a leh na tuang ngei un a. I mangah luai a kiveivei in tua cianga kevat inah lei i phak ding lian cianga i kawm hiam i sikkang hiam dong cin hong ging. Tua kituak kha kiau thei e. Tua pen bang na hi gige hiam cih leh i subconscious mind den cianga piang ding pen minute bangzah hiam khat an thei khol ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, tun bel tamzat nawn khang in. Vut kikhai ei ve nidanga mate. Vut kikhai. Vut khai in tua pana a tui tawm tak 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 in zan thabai na tak tak in tua a nuai-a pen vut tui. Ei local made shampoo a hoih penpen maw. Tua mah banga i conscious mind i theihna lungsimah i thun khempeuh pen, i thun khempeuh pen na kikhaihkhaih in koi lai na tung hiam cih leh subconscious mind dong na tung. Ahi hang hih subconscious mind in ah i gamtatna, i luhekna khempeuh za a 90 val pen amah hong uk dan a kitai. Tua dan a kigamta na hi. Ahi ciangah na lungsim pen na neih khempeuh lak pan a manpha pen i limtak kemin a cih tangtang pen tua hi. Tua leh i conscious mind, i theihna lungsimah bang tengin hong uk thei? Muhna, zakna, lungngaihna, a yong nga pa mate, a yahta theihna, ciapkhakna, a gimnam zakna, sukkhakna, tua tengin hong na thei kai e. Gentehna bangin an TV en ding. TV en ding ah, i TV et pen gul bekbek hi ding. Gul kileh ziahziah ding. Tua lian laitaka na khe ah zawh ngeu in a meitang hih kha le ve, vai ci kilau mahmah ve. Hih a min a zong le a thih tuih pen tua lai ah taden na kipuh uh hi ta hi ve. Tua pen i conscious mind ah na lut na hi. I theihna lungsimah. Tua bana kikhai in tua tawmno khat mahmah pen i theih lohna lungsimah na lut in tua i hong makaih dan a kigamta na hi. A za Lai Siangtho in tua na sungtawng uh, na lungsim sungtawng uh pen thaksuaksak un, bawlpha un ci tangtang. Tua khit ciang Hebru Lai Siangtho sungah i sim mah banga tua Pasian hehpihna a ngah kha lo na hih loh nadingun, a khahsuah na hih khak loh nadingun a po thei tua zung kha posak het kei un ci. A um lo gige khawng kiom thei e. Khatvei khual ka zin leh mawtaw tawh Kawl le Tedim kikal ka mawtaw hawlpa in ah bang ci hiam cih leh, amau a innsung a tuahkhak thu tam lua in haksa sa lua ciang Pasian bel om ken teng ci e. Bang hangin maw ci. En amau innkuan thu teng tawh gen, a nu dam lo, a u si, a man ta nei, a tate si ci dan khawng. Tua leh haksa sa simmawhna zong thuak kisa. Ca Pasian bel om kei. In i sep zawh leh en a kinei hi lel. Sum nei leng mah u sung nau sungah vang kinei. Tua hi, tua i neih theih nading hanciam taka sep ding hi lel hi hong ci. Tua leh ko Kawl pana kahto hi na. Siukhen tak ka tun uh ciang mawtaw hong khawlsak e. Bang hih ding ni a lawm ka ci leh, sia thu ngen dia ci. A kua kiang ngen ding ci pah ken zong kap kik pah maw. Pasian om lo ci ei cia, sia thu ngen dia ci, a kua kiang ngen mawk ding hi. Tua ci sese kei aw ci. A taktak a ve, i lungsim sung tawngah tua pen i upsa hi ve mate. A hiang denai ci, bang thupi sa, bang manpha sa, thuman a i let pen bang, tua in ah tampi tak hih i sungtawng pen na tok nawi den kei. Ai cia tua pana kikampau khe kha, kigamta khe kha. Ai cianga kei bang thupi ka sak mahmah pen hih ei mi tulval i omna sungah Pasian hong sap dan kibang kim lo ding i vekpi a. Hun bit a Pasian nasem ding a hong sap pawlkhat om ding. Pawlkhat pen tua sese lo a i omna ciat a Pasian minthangsak ding a Pasian hong deih. Ai cianga leitung na le Pasian na kei lungngaingai kai ve. In teci panna pawlkhat zong zaknop sa mahmah, tha ngah mahmah cin hi. In kei nidanga tua ci-in ah, tua ci-in sia lo mahmah in tun Pasian ka theih cianga tua kipan gospel pai in Topa nang a ding kipia ngei ci-in ah ka nasep ka maban khempeuh nusia in. Ahih kei leh cina khat bang thu ngenin ki-ap in tua khit cianga ka khe lam pan hong lum heuheu in, ka lu lam pan hong votsuk heuheu in, koi lai hiam khat cianga dam in cih khawng zaknop e, tha zong kingah e. Ahi hang hih Mikangte pawlkhat i teci panna ka ngaih ciang a cil lama naupang vaisa kei e. In Topa hehpihna taktak ka tel ciang, zum ka kah ciang ka kianga nu a ik lualua pen telsiam ta ing. Peuh ci lel di e. Topa hehpihna ka theih ciang lampi ah ka mai-ah mawtaw a dam paite hawn tum gawp loin thuak zo ta ing khawng ci e. Tua pen bang hiam cih leh amau lifestyle a na la e. A nisim nuntakna uh a ding a na la na hi zaw. A thuneu na hi lo. A thuneu na hi lo zaw. Pasian hehpihna pen a zum a zong aman a na puasuak na hi. Pasian itna pen a mawtaw hawl laitak mah a zong amah tua tawh a na kidim na hi. A pen a hi heuhau khat bulphuh den kei cianga mate. Hong hi heuhau kei leh hi heuhau nawn lo pahpah e. A hun tuam deuh, a thupi tuam deuh, a hun a special deuh cih dan bekbek i lungsim ah i nisim nuntakna tua a limte om nawn lo e, a alte om nawn lo e. Khat veivei al lo liangin sa pauh thei. Ci le khuavak hiu te ci, ei a pen al lo liang thei e maw. I al laitak. Ina khuavak hiu te ci na, slide mei tawh i mai pan ang kikap tawh kiban bangmah kimu nawn lo thei e maw. In, i nisim nuntakna ding a gen hi e tua pen. Amen. Ahih cianga sipuai semte na, nunga, a min in dal lo kei ning e, na kisuang kei uh hi sung a maite. Sipuai semte na, ei piangthak ding na, i tawisuang zong piangthaksak ding e. Amen. Tua ka cih leh, khua khat ah, bang ei a hau nuam hi veng ci. In, kumpi nasemten zong, sabuai tung le sabuai nuai a lai i bong pai ciang zong, i khut zong na piangthak ziau ding e. Amen. Sangkahte zong e. Tua, tu na kizang lai tam bel thei lo. Meituh a neu mahmahte i lak ding ciang zong, tua na piangthak ziau ding e. Tua hi i gen nop pen. En leitung na le Pasian na nak khen lo liangin ah. Hi lo, i nuntakna buppi pen Topa. Amen. I nisim nuntakna pen Topa cih tua tel leng a ut mahmah hi ngei. Ahih ciangah i nasepna hi ta leh, den a i gen dan a, teihpan pingia i leih la phial ahi zongin, nainganyi pingia, nainganyi teihpan i leih la phial ahi zonga, hihte pen ko ka sinna uh ah tua hi in, Lai Siangtho in tua cih hang hi lo. Lai Siangtho in bang ci gen, tua bulphuh ding. Amen. Tua hi i kisap. Media zatna. Media zatna zong, kei thuah ka phuah tawm khat om ahi ve, Late nambat khatna. မတရားသော သူတို့ ၏ တိုက်တွန်းခြင်းသို့ မလိုက် mate. မတရားသော သူတို့ ၏ post များကို မလိုက် mate. မတရားသော သူတို့ ၏ Twitter account ကို မ follow mate, follow lo ding. Ci a kipan tua pen mai-ah kikumto ni na a teiseih takin. Ina ka gen, tampi hong gen, i gen sunsun kiciamteh thei leh a ut hi ngei. Ina na lungsim uh bawl thak unla na lim uh kilamdangsak un ci. Tua pen i lehbulh khak le buaihuai peuhmah. Lungsim khel lopi-a i lim i lamdansak le buaihuai peuhmah. Gam khatah, khua khatah ci. Mi khat in Pasian thu lungngaingai hi ci. Pasian thu bekbek lungngaingai hi ci, a lungsim siang, a maitai, a omdan noptuak. In tua pen khangno khat in en gige inah eng mahmah hi ci, thupi sa mahmah hi ci. Tua le tua Pasian thu lungngai pa kiang pai inah, "Sia aw, nang kiangah kong om thei diam? Kong huh theih bangmah hong huh ning in, nang kiangah tabeh hong khan ning," ci inah khuan ngen hi ci. Hong pai in ci, paisak. Tua khit ciangah, nisimah a et ciangah tua a tangvalno pa gamtat dan bang kikhelkhel ci e. Nidangah an a ne ziahziah pen, a hun khat khit ciangah an a nek ding ciah, "Sia, ken sa ne lo. Koi ci dan na le, sia, ken kingah ei, an teh bek ne ning ei." Tua khit ciah a puan hong laih hi ci. Puan a kang bekbek hong silh hi ci. A dang silh nuam nawn lo. Puankang sitset siangtho taka om. Tua khit cianga zan a lup cianga a et le zong lopa keu pha in tua tungah na lum hi ci. A siapa lungnuam lo. Lawm nang a bang cihna leh bang dia kici khel kei na hiam a cih cianga tua khangno pan ah, sia aw, ken pen nang pen thupi hong sang kong etteh ngiat khat hi. Tua ahih manin ah sa ka nek nawn lohna pen leitung nopsakna ka nialna, huaihamna ka nialna hi. Tua hanga sa ne nawn lo hi. Puankang ka silh pen lungsim sianthona ka lahna hi. Lopa tunga, lopa keu tunga ka lupna pen leitung nate zengkhan lo lo ding cia kei le kei ka kisekna hi ci hi ci. Tua le Pasian thu lungngai a siapa in ah pai di ve ci-in ah lo zau a paipih ci. Hih banga ci a etsak leh sakol kang khat in lopa na ne. Bang ei a sia ci, hih tawh kibang hi teh ci. En o, hih sakol bang ci, kang. Sa ne hiam, ne lo, lopa bek ne. A lup ciang koi a lum, lopa tungah lum. Tua tawh kibang teh ci ci. A sung kikhel lo pi, a puai kikhel pen sakol kang a kibang lel ding hi. Ina i masak ding pen i lungsim bawl pha ding, i lungsim puah pha ding. Ahih kei leh den a i gen i world view mansak ding. Koici mansak ding, Lai Siangtho ahi ahi dana lungngai kik ding, sim kik ding, Pasian itna sungah om ding. Lai Siangtho mah sim tangtang ding, Lai Siangtho mah lungngai tangtang ding, Lai Siangtho mah genkhia kik tangtang ding. Tua ina upna pen zakna pan piang ci, mate, zakna pen Khazih kammal pan piang ci. I upna pen koi pan kitisa uh hiam, mate? Kei bang nih le thum ka muh khak ka lung a nuam het lo om hi. In, nidanga Pasian nasem masate, ei khang i a masate ci leng, sum nei lo, pau thei lo, lampi thei lo, saklam pai, Lai Siangtho sang kah. Teci pang kik leh hangsan sa mahmah kei ve ken tuate. A upna uh, mate. Pasian sapna ngah uh ahih ciang, tel uh ahih ciang va pai uh. Sum pek khat zong nei lo, a pau thei lo, a pai ngei lo, pai sang lut, hong man kei uh, doctor khong ngah kei. Tua teci panna tungtawn a khangno pawlkhat in tha ngah in ah hong kisin. Lungsim man loh lawh mi nih le thum kiom ta hi. Bang hang cih leh ama upna pen Pasian in ama a sapna tungtawn hi lo in, mi khat a a cia hanga a sep ahih cianga. Upna tawh ken um ngiat ing ci. Tua i upna nangawn pen koi pan? Lai Siangtho ahi ding kisam hi. Mi khat i teci panna Pasian in amah tungah special experience a tuam khat a piak pen tua en uppih kei in tua tawh va kipum pei leng ei a ding buaihuai pek mah hi. A cia Pasian kammal, Pasian ei hong hopihna tua tungtawn a i kalsuan ding kisam. In, ka gentehna khat telnop ka sak mahmah khat tua hong hawmsawn nuam lai ing in ah. Gentehna bangin ah hih lai-ah i naupang note khat, naupang neu keukeu khat, hih in ah hih songbook a dom zo diam ci dong leng, a tamzaw in dom zo lo ding ci ding hi ve. Tua ciang ken na upna uh khan un hong ci pongmawk leng khiatna om dia? Om lo mate. Tua ciangah hiah i khangno makaite thagol celcal khat in tua in e le a dom zo dia ci, dom zo man ci, a na upna uh na sia lua hi. Hi lo hi e. I upna i cih hang i uppa a uphuai luat man hi zaw hi. Amen. Ahih ciang i upna pen koi tungah kilam ding hiam cih leh i khantoh nopna bek hi lo ding, mi i enna bek hi lo ding, Pasian in kei a kammal bang tawh hong hopih, tua tungah i upna lam ding. Ahih ciangah dena i gen teng mah leh lak kik leng gamlak vakna sungah bang ci hiam cih leh gamlak vakna 14:24 sungah Caleb in ah lungsim tuam nei hi ci. Lungsim tuam nei cih ciang thutang pek a cih nai lo, mi tawh kithuah thei lo a cih nai lo. In ah gam enkhol ding a 12 a kisawlte lakah aman lungsim tuam nei ci, a different spirit ci. Kam khat in gen leh ama i world view a tuam Caleb ah. A ciah Pasian in pakta mahmah man hih pak Kanaan dong lut hi ci. A kisam khia khempeuh Kanaan gam lut lo hi ei. Egypt pan kipaikhiatpih mah, a hiang a lungsim uh khel mahmah lo ei cia Pasian in tua teng a sih phot ngak tangial hi. Khangthakte le Joshua le Caleb bek Kanaan gam lut. Ahih ciah i lungsim khel ding, i lungsim puahthak ding, bek tham lo Pasian kammal in bang gen hiam? Gentehna bangin ah Israel mite Egypt pan a paikhiatpih cil a, a up theih nading un a lamdang tampi tak mah tawh kipan hi. Tui sisan suak cih ahi zong, uiphuk ahi zong, kauphei ahi zong a, na lamdang tampi tak piang. Pai phei phet a muh masak penpen uh san tuipi kikhen in ah tuipi kantan. Pasian in vantung pan manna pia. Sa a duh le pia, tui a duh le pia. A haksatna khat a tuak ciang hiten bang ci? Egypt ah han om mah hi ven ci teitei e. Aw Pasian in hizah tak hong tonpih khin ei, hong zawhpih lua in ci, ci lo. Hihte pen a pumpi uh a paikhiat khit a, a lungsim uh pen Egypt ah om lai. A lungsim uh khel lo. Tampi tak zong tuak mah ve uh aw. Tampi tak zong khansa mah ve uh aw. A lungsim uh khel lo ahih cianga hihte pen Pasian in tungsuaksak lo. Inah Caleb in lungsim tuam nei ahih manin, ci a Lai Siangtho sim le, Caleb in lungsim tuam nei in limtakin kei hong zui ahih manin amah in a zuatna leitangah ka tunpih ding hi ci. Amen. Vangam i malep theih nading, ahih kei leh i Kanaan gam i lut theih nading pen i lungsim puahpha ding. I world view mansak ding. Thuman thutak hi i cih bang hiam? Ei le in zong Lai Siangtho tungtawna sit kik ding. Bang manpha sa phadiak ka hiam, bang thupi sa ka hiam? Lai Siangtho hong hilh pen tawh kituak mah hiam? Sit pha ding. Tua a man nak le lah i gamtatna hong man ding hi zaw. Amen. Inah Caleb in lungsim tuam nei. Tua khit ciang Joshua 14 sungah, 12na sungah bang ci hiam cih leh, Joshua inah, Caleb inah mual tungah a thahat mahmah Anak mite omna mualtung gam kei hong pia in ci. Tua mualtung gam Anakte thu. Anak i cih pen, Anak suan i cihte pen Piancilna a lian 6 sunga Nephilim suan. Nephilim i cihte pen kua hiam cih leh Pasian tapate le mihing tanute kitengin tua pana a piangte ci. Cihnopna Pasian tapate a cih ciang Pasian thu a mang lo vantungmi pawlkhatte na mihing numeite tawh tanin tua pana a piangte. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh a tunsang a ngawngsau mite ci, a thahat a lian mite ci. Ahih ciangah tu laitaka i media tampi tak i muh pen i yosinte na tham hi uh tam? DC ahih kei leh Marvel pana heroes te bang, Spider-Man, Hulk, Ant-Man ci a kipan mi lah hi lo, ganhing lah hi lo vive hi e. Mi taktak lah hi lo. Deih phataka heh in kitom le gol veva ziau cih khawng. Ahih kei leh koi lai hiam khat bang khat hi leh leng thei ziau cih khawng. Tua pen mihing kia ahi lo. Ganhing ahih kei leh vangliatna tuam khat tawh a kigawm. Tua pen ki-uk mahmah hi. Tu laitak i yosien a kithoh thak khempeuh tua vive. Hinah tua pen a lai-ah ka sim ngei khatah hih DC te, Marvel te, hero te pen amau bangci gelh hiam cih leh, tua director khat in a genna, ken Genesis 6, Piancilna 6 sunga te dana ka bawl hi ci ziau lel. Cihnopna tua Nephilim te. Nephilim i cih pen Pasian thu a nial vantung mite le leitung numeite omkhawmin a nei uh tate. Goliath zong Nephilim suan mah ci, Anak suan mah ci maw. Inah Caleb inah bang ci hiam cih leh, dena Joshua 14na sungah, Topa aw, hih a thahat mite, a pil mite, tuate omna mualtung gam kei hong pia in ci. Tua mualtung gam i cih bang ahi tam? Nidang pek pana i gengen Seven Mountains, mual sagih. Tua pen hihte i uk ahi ve. Ukna mual hi leh hihte mah in uk e. Hauhna ahih leh zong hih leitung ziate le khuamial vangliatnate mah in uk lai e. A nupi-ngia amau mah i uk hi e. Media amau mah i thuneihna hi e. Innkuan, pilna, a vek khempeuh amau hi inah, Caleb thunget banga Topa hih gam kei hong pia aw ci leng, tua media mual tungah en Pasian itna le ama kammal pana hong piak upna tawh na kalsuan leng media mualah Topa la na kiphut thei hi. Amen. A nupi-ngia mual, arts mual, hihte uk hi mawk in, hi lo. Topa hih mual kei hong pia aw cin thu ngen in upna tawh kalsuan peuh le, tua a nupi-ngia ah Pasian in ama min phatna vive hong gingkhiasak ding, hong gingkhiasak thei. Tun zong tampi tak hong gingsak khin na hi. Ahih ciang mual sagih i gengen pen zong hi mah na hi. Ahih cianga research khat in bang koici gen hiam cih leh, Khristian 100 i om leh Pasian nasem cia hun bit a kipia pen 100 a 5 bek hi ci. 100 a 5 bek ahih manin 95 ten i sep dingna pen lungngaih kul hi ci maw. Ahih cianga tua 95 ten sumbawl hiam leh i sumbawlna eite cihna hi ding. Hih i sia masa ten zong gengen khin e. I Zogam khanlawhna bang pen kumpi nasemte amau tuntunna humsel pan na panin a mi piangthak in pawlpi a piang vive hi. Hunbit nasemte bek cih bang hi lo. Ahih ciang ei zong i vek khempeuh a hunbit a ki-ap ding cih pen hi thei lo. Ahih ciang i tuntunna teci na hi ding, tangmi na hi ding, Khazih tangmi na hi ding, ci banga na al ding, khuavak banga na tang hi peuh leng, tua pen gospel a tangzai penpen nasep na na hi hi cih tua a kihawmsawn nuam hi hang. Sia Sing aw, a season dang om dia. A om kei leh, a thulu dang khat pai leng la vanglak kiau ding ahi de maw. Tuni ni masa ding ka kigin pen tua ciang lian hi na, bang hih leng hoih ding a. A dang khat eu leng vanglak kiau ding ahi ciang a maw, tua hang hi. Kha le guai nakpi takin ah lungdam hang ei, tuni Pasian kammal tungtawnin ah thuhoih thumanpha tampi tak siapa tungtawnin ah za thei ih manin ah nuam hang ei, siapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Zaknop dan i sa hia, thupi i sa hia? Ngiai ngiai bek a mah.